Và xong chim bập số sa này saលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងឡាយដែលសឹកចិត្តរៀនភាសាអង់គ្លេសបែបអាមេរិកានជាមួយលោកគ្រូ Charles. Welcome to American English for Beginners. American English for Beginners with Teacher Charles. តាយើងនឹងបន្តរំលឹកនឹងសង្ខេបអំពីមេរៀនមុនសិនមានអក្សរមួយចំនួនដែលមានសំឡេងមិនមែនតែមួយប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែមានសំឡេងយ៉ាងហោចណាស់ពីរឧទាហរណ៍អក្សរ A មានសំឡេង4អក្សរ B សំឡេងតែមួយអក្សរ C សំឡេង2អក្សរ D សំឡេង1អក្សរ E សំឡេង2អក្សរ F សំឡេងតែមួយអក្សរ G សំឡេង2និងជាដើមបាទដូច្នេះយើងនឹងចាប់ផ្ដើមមេរៀននេះដែលនិយាយនិងប្រកាសហើយអំពីសំឡេងនីមួយៗសម្រាប់អក្សរ A សំឡេងតែ2អក្សរ E សំឡេងតែ2ដែរអូខេប្រហែលសំឡេងតែមួយអូខេដែលសារយើងអត់រៀនអំពីយើងហៅថាសំឡេងខ្លី vowel ទាំង5នឹងមានសំឡេង2យើងហៅថា long sound and short sound សំឡេងវែងហើយសំឡេងខ្លីប៉ុន្តែយើងអត់រៀនអំពីសំឡេងខ្លីទេដូច្នេះយើងគ្រាន់តែនិយាយអំពីនិយាយនិងប្រកាសពីសំឡេងតែមួយ so ប៉ុន្តែសូមនិយាយតាមលោកគ្រូសូមមើល chart របស់យើងតារាងរបស់យើងហើយសូមនិយាយតាមលោកគ្រូ A B K S D E F G J H I J K L M N O P Q R S Z T U V W X Y Z អូខេនេះគឺជាសំឡេងមួយៗនៃ ABC ភាសាអង់គ្លេសយើងអូខេសូមនិយាយតាមលោកគ្រូម្ដងទៀតប៉ុន្តែលើកនេះសូមមើលម៉ូដរបស់លោកគ្រូអូខេ A B K S D E F G J H I J K L M N O P Q R S Z T U V W X Y Z អូខេយើងមើលតើអក្សរ C មានសំឡេង2 K និង S K ជាសំឡេង K S ជាសំឡេង S សំឡេង S អក្សរ G មានសំឡេង2ដែរ G និង J សំឡេង J វាដូចគ្នានឹងអក្សរ J J អក្សរ S មានសំឡេង2ដែរ Z Z គឺជាសំឡេងរបស់អក្សរ Z បាទដូច្នេះវារងាថ្ងៃបន្តិចប៉ុន្តែនេះគឺជាលក្ខណៈរបស់ ABC សំឡេងនៃ ABC ភាសាអង់គ្លេសយើងហើយសំឡេង C សំឡេង C ទាំងពីរ hard sound the soft sound នេះតាមលោកគ្រូ
the hard sound, the soft sound. The hard sound, ka. The soft sound, s. Okay, ni itam lakru. Cat, can, cut, cake, corn, cold. City, face, ice, pencil, police, space. Okay. The cat can cut cake and cold corn. The cat can cut cake and cold corn. The city police use a pencil. The city police use a pencil. Okay, in châu Lao some lang axa G. Axa G mean the hard sound and the soft sound. The tam lokru, the hard sound, hard. In talu some lang axa D, hard. Man men harda, man tai, hard. And soft. F, T, F, T, F, T, F, T. Soft. F, T, soft. Man tai yini iluan, soft. Hard, soft. Okay. Hard sound. The hard sound of the letter G. Big, gum, get, bag, big, game. Okay, strul, big, tom, gum, cao su, scar, get, yoke, bag, tongue, big, tom, rang tiết, game, là bài. Okay, so ni tam lokru marang tiết, some chung lu, some lang ne, the hard sound of G. Big, gum, get, bag, big, game. The soft sound, J. Germ, gym, age, huge, orange, gentle. So marang tiết, germ, may rog, gym, kan lain hakran, age, ayuk, huge, tomna, orange, plycroat, gentle, slow. Okay, so ni tam lokru marang tiết, germ, ja, germ, gem, j, e, Aksawai means some lang charan, means some lang ya, means some lang I, means some lang I, means some lang E. Bantay yung aton riyan. Age, ja. Aksa E, sngat. Age, ayut. Huge, ja. Aksa E, silent. Huge. Orange, O, ja. Aksa E, silent. O, ja. Orange, orange, ja. Orange. Ni orange.
orange มันได้ยินตา orange orange like R-U-N-G range មានសំឡេងដូចជា R-A-N-G มันได้សំឡេងដូច R-U-N-G តែសារអក្សរ A មានសំឡេងได้ orange orange มันได้និយាយលឿន orange gentleអក្សរ E ស្ងាត់ silent gentle T-Lនិយាយយើងនិយាយលឿនយើងនិយាយសំឡេងនិយាយសំឡេង L gentle okay នឹងត្រប់ទៅ hard sound big big gum gum get get bag bag big ម្ដងទៀត big game game okay ដាក់កណ្ដាលប្រអប់ពលនហ្នឹង if G is before I-E-Y we say the soft បើអក្សរ G មុនអក្សរ I-E-Y មាន soft sound យើងនិយាយ soft sound if E-G is before any other letter we say the hard sound ប្រសិនបើអក្សរ G មុនអក្សរផ្សេងទៀតក្រៅពី I-E-U យើងថា G hard sound okay soft sound J hard sound G សូមនិយាយប្រយោគជាមួយខ្ញុំ get the big bag for the game ម្ដងទៀត get the big bag for the game និយាយតាមលោកគ្រូ get the big bag for the game និយាយលឿនតិច get the big bag for the game ម្ដងទៀត get the big bag for the game និយាយធម្មតា get the big bag for the game get the big bag for the game okay មួយទៀត let's eat an orange and go to the gym let's eat an orange and go to the gym okay ម្ដងទៀត let's eat an orange and go to the gym ដើម្បីហាត់ប្រាណនិយាយតាមលោកគ្រូម្ដងទៀតលឿនតិច let's eat an orange and go to the gym ម្ដងទៀត let's eat an orange and go to the gym ធម្មតា let's eat an orange and go to the gym the soft G sound is the same as J okay សំឡេង soft G ដូចគ្នាសំឡេង J okay សូមចុងក្រោយបំផុតសូមនិយាយតាមលោកគ្រូ
นี่តាមលោកគ្រូ the hard G sound big gum get bag big game the soft G sound germ gym age huge orange gentle get the big bag for the game តែយកថង់ធំសម្រាប់លេងល្បែងសម្រាប់លេងល្បែងយើង let's eat an orange and go to the gym let's eat an orange and go to the gym អូខេតែប៉ុណ្ណឹងសម្រាប់មេរៀននេះសូមសម្រាប់ហើយប្រហែលសូមមើលវីដេអូម្ដងទៀតហើយសូមព្យាយាមនិយាយសំឡេងនៃអក្សរទាំងនេះភាសាអង់គ្លេសបែបអាមេរិកាន